sangre! Pinapalabas. Dagos ang nagpanunot iti dagas ni Marisol. Apaman ang nakita na timapa ti kinabaknang nga adda kini gringo. Kinid daw na ngalaan na pailaang timapa. Ket pambar na nga adalan na anaimbag. Iti kaaddanan iti kwarto na. Inlista na iti sabali a papel dagiti napapatag ang nakasurat ken nayugad iti mapa. Iti daytamot lagun daway. Dimteng ni Burton iti Villa. Impadamag na kini Marisol ti inot a panagpukaw dagiti tao na iti rancho. Karaman ti dadduma a baka. Simurot ni Marisol kini Burton. Nagdanag met ni Luciano ket napanmet iti rancho tapno masalakniban na ni Marisol iti kanito addakas ti aramiden dagiti tulisan iti balasang. Itagagayem. Adtoin ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre. Awan pa nagtalagkaw kini Burton. Iso asurutag iday-dayan dagiti baka. Naimbagla ko ma, no adda kadwan ni Senyorita Marisol. Agmay-may sama niya inawis na. Dakas nagparparit na kanya. Hey! Hey! Ha! Ha! Siyempre! Apay na sa bali pinasuro ni Shak na dalan. Hey! Ha! Volta! Ha! Hey! Ano ti mapaspasama iti kabalyo? Apay na... Ha! Ha! Volta! Ha! Kasla ba kabutang ti kabalyo? Ha! Higante na ulat! Nagkulunikon, iti nagpatan ti diyan na didakkel na bato, iti masuod. Volta! Ha! Volta! Awanda. Sa dino nga tati nang iturungan ni Burton kini Senyorita Marisol. Ha? Dayjay ni Senyorita. Kastaunay ti pardas ti panang pataray na iti kabalyo na. Ket saan anapintas ti pagpagnanda? Senyorita! Senyorita! Asladen tarayan na. Senyorita Marisol! Luciano! Senyorita! Nagkapunyaw! Apay akaslad na kabutong yaw! Luciano! Diyos mio! Apay, senyorita! Adda higanti na ulag ijay! Ijay! Higante nga ulag? Si! Nagkulunikon iti kabatuan iti asidag ti Bakir! Oh, Diyos mio! Naimbag ta saan ang naggargaraw! Nakaturog na ijay! Higante nga ulag? At nalabit a baklat tinakitam, senyorita! Kibeklat! Kanya pa yan dita na klase ti pumatay na nabiyag! Basta higante na ulag! Sa dino apaset tinakakitaam, senyorita, inagkitain. Ha? Eh, saanan? Saanan, Luciano? Delikado! Amok teramidak, senyorita. Naskain ang mapaksyat day jay. Ang mga no isupay kiday, ti agpatpatay ka dagiti urbaon. Ke? Napaggad day jay. Masapol ang mapaksyat, senyorita. Nukasta? Kumpirmado na dayjay na higanti na ulag? Ti akin gapuanan kadagigi na sarakam na natayan na baka? Sigurado na ipa. Kasta, tiatap ko, senyorita. Kasmat lang, itinataya kabalyo. Iti asidag ti balite. Nabatad na kabalyo. Dagiti dua, akakadua may nagpukaw.
nga pa siya. Diyos mio. Nakabutbutan. Kasla makikita pa ila ni Shak dayjay. Talaga kasta, senyorita. Damo yula makakita iti kasjay, senyorita. Si, taan niya ti ekspektaran niyo na kayo? Kasano ngamin, adi umadote ka kasjay anabiyag dito rancho. Rumieten, akabakiran tinalaulawa, apasat na. Taan niya nga rin tinasaya at na marami? Nga nga tati na siya nga siya. Senyorita, ada maisingasing kaw. Kas iti aramidon may, iti da kami pa ilati adda ditaw eh. Saan kuma? At tila komporme, ti bagbagam, kini senyorita. Luciano, iso, ti akin rancho iti daytoy. Ket, noan niya ti kayat na, iso ti masurot. Saan ket? At ti kayat ti sabali at tao, ti surotan na. Danggan kumani sika, ti ibaga ni Luciano, Borton. No nasaya at ti ibaga ni iso. Ibaga matla ni siya na iso ti masuro. Anya, Ita, ibaga ni sika no anya dayta, Luciano. Addan ni Senyorita Marisol. Ngam di na matkadwa ni Luciano. Kinuna ni Luciano asurutan na ni Senyorita. Di na nga tamat la nakita. Lagrimas! Anya dayjay, manang? Addan ni Senyorita. Ase kaswam. Wen manang? Ni Lagrimas ti mangisabat iti nalamiis nga inuman na. Gusto ti pangedeng ko asa anak apumanaw dito Villa. Nga urayan niya pa iti aramidan ni Marisol. Lukatak to ti silid day di papakan mama. Adda kayat ko akitaan iti aparador day di papa. Ayun nata ni Marisol. Sumuragak to iti silid day di papakan mama adi na mamamuan. Adda pa ilang iti hardin ni Marisol. Gapo na kano ije rancho. Kanya nga tamo tinaramid na jay. Dajay. Kunak tumat asaan pa siyempre kiti Villa. Adamot ni Luciano. Kanya nga ti pagsarsaritaan na. Nagyanak lang dito yung balkon dito nga to. Gringo! Nakita nakgayam dito eh. Gringo! Ado ka nun tinapukaw abaka iti rancho. Kan ininot kanumat nga agpukpukaw dagiti kadwa ni Borton ijay. Ket, mamati mo ni Marisol iti imbaga dya tulisan? Tangiwat mo, amangan numangag na ka. Dumteng to ti gundaway apapanawag day ta dito mansion. Ha? Mas dawak ka ni Rafael, tadi na kaya tagnad dito eh. Addan tugon daway amapanak ijayanda. Alukuyak dahulya, taumaitan dito eh. Nasaya at launay, numaalukoy mo da. Awanan ti sapulek, Rafael anak. Patganak ko ma, adito itapaylaeng. Sige, nanang. Mawatan kayo. Kanyo nga danto saan anasaya at amarami di Villa. Wen, Rafael. Tauray na saya at itatilangan-langan. Adda posibilidad na nga agririkyarto matlaeng dagiti agnaed. Sige, nanang. Ti kayat yo ti masurot. Awan matlati agyan dito'y pinatakdapta kasukat ti balay day di Lola. Dito'y tan, Rafael. Saan ta amaan ano dito'y? Gringo, anya ti makunam iti in report day ja aborton kini Marisol. Ti panagpukaw dagiti baka,
agraman dagiti kakadwa na iti rancho. Amangan no palabas na laday jay. Wena, katinto nagangay. Awan to gaya man tinabati ka dagiti bakay di rancho. Tayin talaw da aminan. Mabali na kastanto ti pagbanagan ti Rancho Rafael. No di pala agpalaw ni Marisol. Orekas dyan ni Marisol. Kaya't ko atulungan ta. Anya ti aramiden ta? Kitaan ta ti rancho. Paliwan ta da di aborton. Kandag iti tao na. Kasanon ti sapsapulon ta agamang. Karaman di tahan. Total. Ijay mutla ang rancho ti posible apakasarakan iti dayjay. At adati gamang ti pamaysa ta birukan Rafael. Awan ganas ang mga aramid iti pabor ka ni Marisol. Tawan mutlat bigbigin na amar aramidan ta. Kinsan laday ta? Di na tamot bigbigin na kabsat. Iso bayan ta pa'y lang. Bayan tag nakam. Maditi kasta apa nagsaritan, gringo. Masurunak, Rafael. Ay, nagpangas. Kasla, kabailanak no agas asta. Anya? Gringo, di mo tutupan ta babae dayjay. Day tangaro ti pampanunutag. Iswa, baybayakon. Tangay, agsawsawar kayo umutla nga di ranchaw, gapo iti sapsapulon yaw. Sumurotak kada kayaw, tama nga no at damasalaw yu ijay. Sa pulam met dayjay kinuna ni Marisol ahiganti nga ulag. Tapno, awanan ti pagbutbut ngan. Sa bagay, patyag asaan la may sa. Dua, wino, taltalo ti addan dito ranchaw. Kabakiran nga minen. Ken, napintas pa pag ano pa ni ti atap nga ayop. Pudno day ta, Rafael. Iti siyak ti agtawin iti kas iti idadyo ita. Sumurusurotak katag iti mapanaganaw. Iso nga aduma iti nasursurok iti kabakiran. Kasta ka di. Ado ti maano pa iti kabakiran. Iti adayo na paset ti ranchaw. Tured na kem laeng ta adon ti agdangran iti kabakiran. Kang runan dagiti dadakkel nga ulag. Sa bali laeng dagiti beklat. Takrot ni gringo kadag iti kakasta na biyag. Kastaon iti buteng na. Idi adda nakita na nga ulag iti nagturugan mi asirok ti kayo iti kabakiran. Nakitak ti panagnervyos na. Ngam di na impadlaw. Anya? Sakbay! Amanayunan, timadangran ka na kayo! Agsagara tayo! Agtsimpo tayo, kakadwa! Hanya ti aramidan tayo, boss. Palawan tayong tirancho! Kahit itugot tayon! Tidagduma, alabat bate at baka! Ayan, boss. Kasi mat ni Senyorita Marisol, nawan kaya man ti mabati abaka iti rancho. Oray! Aglaplaposanan lata, iti kinabagnang! Uray awan, dagiti baka! Dakil lata, iti kinabagnang na! Sagana tayo marutin na. Isagana yon! Dagiti napatag kada kayo! Ngalikaman nyo! Ibati tayon! Dagiti nagduma! Tapno saan! Alakag kadlaw! Ngay nabandula tayon! Turancho! Idita. Amo ka nakigtot ka manan gapo iti awag ko ken ka. Sige. Yaya idita man langan ti awag ko ken ka. Agyamanak no adda pa'y mutla na bati apa ng respetom kanyak, gringo. Sa anak mo tada ka sa tao. Amok dayta. Adda ka di ibagam. Saan tayo si Mangput ni Marisol? Ibagayo ko maadagos kanyak no makita yon. Adalang sa pulak iti silid di papakan mama. Ha? Anya ti sa pulong ijay. Ang mga noda nakadulin ijay nga armas di papaakas iti paltog. Alaat, noda masaraka kijay. Anya? Sige, ibagayo dagos kanyak no sumangputin ni Marisol.
simrak iti silid akanayo na nakakandado. Nasarakan na titumbak. Ay, anya nga dati aramidan na dita. Ay, naingat tibilin ni Senyorita Marisol. Asaan nakasamsumrak iti dayta silid. Planok tagdalos iti dayta silid no daduma. Angam, iparit na may. Ita, simrak ni Gringo. Anya nga iti aramidon na dita. Nabanyak na dinalukatan na ito aparador na di pa ba? Aparador lakit di matday di mamaday tamay sa. Adumat ganyan ti bado na di pa pa dito eh. Naguti ka man. Kita, lumabalin ko nga isuot na ito eh. Kabagbagik sakit di na di pa pa. Ipatas ko man dito yung pantalon. Uy, kita man umanay kanyak na kita eh. Ang paghusto ah. Kunak tumot nga da makitak dito yung mabalin kong osaran. Kita mo niya pa yung nagiti nakadulin dito eh. Ada na balkot iti puro alopot iti lansad ti aparador. Pistola. Rumuarang ni Gringo iti kwarto asimrakan na itay. Ay, Daychay, ipadlak na mutlang. Ha? Anya tig igbilan na nabalkot iti puraw alupot. Ay, si Taak. Amangan no syakto ti pabasulan ni Senyorita Marisol. No adda madiskubre na anapukaw iti dayta kwartaw. Gringo! Ada ka dita? Pinalpali unak? Anya dayta inalam iti dayta kwartaw. Isublim no anya dayta. Asino ka amang ibilin kanya iti kasta? Anya ti aramidon ni Gringo, iti pan nakakita nila grimasken kuana. Ipakita na nga ta iti daytoy, no anya tinabalkot iti puraw alupot. Gagayem, di yuliway na denggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!